Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. А изӕр не ргом здахӕм тыхджын къӕвдаты фӕстиуджытӕм, стӕй ӕрдзон фыдбылызты цӕф нӕ бон цы хуызы фӕкъаддӕр кӕнын у, уымӕ. Ӕрхӕсдзынӕн уал уынахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕрвылаз Уӕрӕсейы ӕрцӕуы 500 ӕнӕнхъӕлӕджы цауӕй фылдӕр. Сӕрдыгон ихӕй хъыгдард баййафы 304 мин гектары. Уыдонӕй тыллӕг фесӕфы 142 мин гектары. Ӕдӕппӕтӕй уӕззаудӕр уавӕр сӕвзӕры Цӕгат Кавказы йӕ географион бынаты тыххӕй. Цавӕр цалдӕр дӕсгай милуантӕ ахӕм зиан регионты хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕрхӕссынц тыхджын къӕвдатӕ йӕхимӕ. Уӕдӕ бирӕ дӕсгай минтӕ та бахъӕуы адӕмӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ сцалцӕг кӕнынӕн. Фыццӕгӕм июны Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты цы тыхджын къӕвдатӕ ӕрцыдысты, уыдон аххосӕй Ӕрӕфы районы хъыгдард баййӕфтой 1200 гектары, Дыгуры районы та 1000 гектары. Цалцӕггӕнинаг сты адӕмы хӕдзӕрттӕ дӕр. Хъыгдард баййафджытӕ сӕ зӕрдӕ цӕуыл дарынц ӕмӕ фыдбылызы фӕстиуджытӕ иуварсгонд куыд цӕуынц, ууыл ныхас кӕнӕм Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Умаримӕ ӕмӕ Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагулаты Маратимӕ. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ фыдбылыз у, темӕ нӕ фыдбылыз у, мӕн ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди. Зӕгъут-ма, сымахмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ӕппӕтӕй тӕссагдӕр ӕрдзон фыдбылыз цавӕр у? Ӕрджи фидбилизтӕ ӕгасӕйдӕр тӕссаг ӕнцӕ, уой туххӕн ма ӕрдзӕ ӕ хъаурӕ фӕббӕрӕг кӕнуй, адӕймаг ӕнӕхъаурӕ ке ӕй, уой туххӕй ма арти исхуӕстдӕр ӕрдзон фидбилизӕй, уомӕй дӕр тӕрсгӕй, думгӕй дӕр тӕрсгӕй, донӕй дӕр тӕрсгӕй, ехӕй дӕр тӕрсгӕй, уой туххӕн ма устур зӕран хӕссунцӕ етӕ адӕнӕн, удта сӕ хӕдзарӕдтӕн, сӕ гъуддӕгтӕн берӕ ӕнзти кӕбӕл фӕхъхъиамӕт кӕнунцӕ, ма берӕ ӕнзти кӕбӕл фӕййархайунцӕ, еци гъуддӕгтӕ устур зӕран иссерунцӕ. Куд загътайтӕ, уотӕ фиццаг июни устур ӕрджи фидбилиз ӕрцудӕй Ирӕфи райони, тӕккӕ хъӕбӕрдӕр ех ма карз уарун ӕрцудӕй Чикола, Сорх-Дигора, удта Советскийи сахатмӕ хъӕбӕр берӕ ех ӕруардта ма устур къулумпиджийнӕдтӕ баййафтонцӕ нӕ гъӕуон хӕдзарадон косгутӕ, кӕцитӕ батудтонцӕ нартихуарӕ, удта адӕн дӕр сӕ дзӕхӕратӕ кай уони син еугур пурхӕ никкодта ма базаран ӕнцӕ. Уый, фӕлӕ уӕддӕр, науи мын нӕ загътай, уӕддӕр ды кӕцы ӕрдзон фыдбылыз нымайыс ӕппӕты карздӕрыл? Афтӕ дӕ нӕ уый? Зӕнхкосгутӕн ех. Ех, о. Зӕхкусджытӕн уый у. Марат, зонӕм ӕй, Дыгуры дӕр, Дигорайы, Дыгур районы, Дигорайы ӕппӕты тыхджындӕр ихруарди уым, уым та цавӕр фыдбылызтӕ ӕрхаста адӕмӕн, ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй стыхстысты? Енур мах райони тӕккӕ лӕгъуздӕр гъуддаг кӕми ӕрцудӕй, е адтӕй Дигора, город Дигора ходӕг. Ма дзи бафхуардта дӕсӕмӕ инсӕй хӕдзари. Абони дӕр ма адӕм цӕунцӕ, еу дууӕ дӕр ма мӕмӕ ӕрбаздзӕй. Ну, абони уалӕнгӕ уайуй дӕсӕмӕ инсӕй хӕдзари. Е нур фулдӕр дзи кӕми багъигӕ кодта, дзӕхӕратӕ, турхтӕ кай, уони ниппурх кодта, уарун кай е. Уомӕ рахезгӕй ба мӕнӕ секцитӕ ке хонунцӕ, уоми ӕртӕ хӕдзари, уоми дӕр пъатвалтӕмӕ дон никкалдӕй, удта къӕпхӕнтӕ ка нцӕ, етӕ еу мӕнкъей фезмалдӕнцӕ ма Гъе уотӕ ӕрхъӕрттӕй нӕ республики сӕрдар Сергей Иванович Меняйло хецауи хӕццӕ рацудӕнцӕ, ӕркастӕнцӕ, сӕ бон кумӕ адтӕй, уордӕмӕ бацӕун, кӕми зудтонцӕ, кумӕ фӕххабар ӕй, уордӕмӕ. Республики сӕрдар Меняйло равардта дитӕ, порученитӕ равардта ма сӕбӕл абони косун. Енур мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма нӕ бон ци уа, къазнайӕй дӕр уомӕй дӕр фӕккӕсиан берӕ нӕ, фал ци нӕмӕ е, уонӕмӕ ӕркӕсиан ма неке ниууадздзиан. Неунзи мӕнӕ насостӕ ке хонунцӕ, донцъирӕнтӕ, етӕ берӕ басугъдӕнцӕ. Ма уони хӕццӕ дӕр архайӕн. Ма хӕдзӕртти адӕммӕ? Адӕммӕ, хӕдзӕртти, гъо, ма фагӕ дон нӕ уайуй, фагӕ дон нӕййес. Нӕ хӕтӕлтӕ дӕр зӕрондӕнцӕ, евгӕнцӕ, ма гъеуомӕ гӕсгӕ ба адӕми вӕрунцӕ дугай насостӕ дӕр лӕууй еу хӕдзари донцъирӕнтӕ. Ма еун кӕсиан, ма архайдзиан, ма нӕ бон ци уа, уомӕй сӕмӕ фӕккӕсиан. Уомӕй сӕмӕ фӕккӕсиан. Йӕ ӕххуысы тыххӕй дзырдтам, уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзыстӕм, Дыгуры Ӕрӕфы районы цӕрджытӕн уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын. Ныртӕккӕ йын йӕ номыртӕ фендзыстут уӕ экрантыл. Гӕнӕн ис кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст, курдиат ис ӕмӕ йӕ фехъусын кӕнын уӕ бон у нӕ студийы уазджытӕн. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй ӕрбацыдысты, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытыл. Йе уый тыххӕй. Фехъуыстам ӕй, Дыгуры районы 30 хӕдзары бӕрц хъыгдард баййӕфтой. Ӕрӕфы районы та цӕрджытӕй Иросы ӕххуыс кӕнын кӕм цалын хъӕуы? Хӕдзӕрттӕ, хӕдзари сӕртӕ, удта иннӕ арӕзтад гъуддӕгтӕ уӕхӕн къулумпитӕ не ссердтонцӕ. Сӕ дзӕхӕратӕ ка уони ба син ниппурхӕ кодта ӕма гъӕуи хецӕуттӕ дӕр ӕрхаттӕнцӕ, ӕркастӕнцӕ адӕми фадӕттӕмӕ ӕма ну, загътонцӕ, цӕмӕй адӕн зӕрдӕ байвардтонцӕ ма сӕхе хъауритӕй байархайдзӕнцӕ, нӕуӕгӕй ниссадздзӕнцӕ сӕ дзӕхӕрати чи сӕ гъӕуй, уони. Хӕдзӕртти туххӕй ба устур къулумпи нӕ баййафтан. Листӕг ех ӕруардта, устур нӕ адтӕй, ма мӕ райарфӕ кӕнун фӕндуй мӕнӕ ехи нихмӕ кӕче службӕ косуй, етӕ хуарз искустонцӕ, ӕндӕра ечи мехтӕ ӕгасӕй ку рцудайуонцӕ нӕ районбӕл, уӕд хъӕбӕр устур фидбилизтӕ, удта къулумпиджийнӕдтӕ баййафтайуонцӕ нӕ цӕргутӕ. Фал листӕг ех хъӕбӕр берӕ ӕруардта. Ма ечи листӕг ех ба кӕмидӕр суйгӕ дӕр бакодтонцӕ, чи ниййаразтонцӕ, кӕмидӕр ба ниссӕпурхӕ кодта. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ ес ма рӕстӕг нуртӕккӕ, цӕмӕй нӕуӕгӕй ниййаразонцӕ, сӕ дзӕхӕратӕмӕ дӕр базелонцӕ, удта нӕ хӕдзаради кусти устур гъуддӕгти ка архайуй, берӕ зӕнхитӕ кӕмӕ ес, уонӕн дӕр ма рӕстӕги нартихуарӕ нӕуӕгӕй хорхӕтӕмӕ цӕмӕй батавунцӕ, уой туххӕй. Тӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ. Ныр та уал бакӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ Сырх Дыгурӕй. Нӕ уацхӕсджытӕ ацыдысты уырдӕм ӕмӕ федтой, уавӕр дзы куыд у, йе уый. Бакӕсӕм мӕ хорзӕхӕй фӕстӕ не студимӕ ногӕй раздӕхдзыстӕм. Хъӕуккаг адӕймаг цӕхӕрадонӕй цӕры. Фӕззӕджы цӕмӕй тыллӕг сисай, уый тыххӕй зӕххыл дзӕвгар фыдӕбон хъӕуы. Фӕлӕ арӕх ӕрдз зӕхкусджытӕм фӕкарз вӕййы. Кӕм тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ ихӕй, кӕм та хус рӕстӕгӕй. Ӕмӕ адӕмы фӕллой дон хиды бынты уайӕгау фӕвӕййы. Сырхдыгуры зӕхх хаццоны чи исы, уыдонӕй цалдӕрӕн сӕ быдыртӕ их фӕхоста ӕмӕ сӕ надхор зӕххыл ӕрхуыссыд. Афтӕмӕй та иу гектар ныссадзыны тыххӕй мыггаг ӕмӕ хъацӕнтыл схардз кодтой 40 000 сомы. Зӕхкусджыты нымадмӕ гӕсгӕ милуан ӕмӕ 500 000 сомы фесӕфтысты. Мӕнӕ зӕнхӕ фулдӕр ӕмбесин бабун кодта, мӕнӕ си нечи балес. Ма нӕуӕгӕй уодзӕнӕй аразгӕ ачи зӕнхӕ. Ке зӕнхӕй е араздзӕй нӕуӕгӕй, ма чи рауайдзӕй фӕззӕги ба бӕрӕг уодзӕнӕй е. Уымӕй уӕлдай ма их бахъыгдардта цӕрджыты цӕхӕрадӕттӕ. Кӕмӕндӕрты сӕ картоф донласт фӕци. Цы ма дзы баззадис, уымӕй та пайда нал ис. Мӕ цӕхӕрадоны хӕстӕ феум куыстон, мӕ бацыдтӕн хӕдзармӕ, ма фӕстӕмӕ ракастӕн кӕртмӕ, гуыппытӕ цыди мӕ ракастӕн, мӕ кӕрт ихӕй байдзаг, ваннӕ донӕй байдзаг. Нӕ дзаумӕттӕ уӕртӕ стиральныйы ӕндӕрӕй ӕддейы лӕууынц, расӕ истам. Ам донӕй рацӕуӕнтӕ нал уыди. Мӕнӕн фӕласта мӕ цӕхӕрадон. Ихы гагатӕ арвӕй ӕнӕрлӕугӕйӕ згъӕлдысты. Уый фӕстӕ сӕ цӕрджытӕ сӕ белтӕй обӕуттӕ сарӕзтой. Атайынӕн та сын цалдӕр боны бахъуыд. Адӕнӕн ӕмбӕлуй зӕгъун, сӕ хъиамӕттӕ ке бакодтон дзӕхӕрати, уонӕй уӕддӕр адӕн ӕмбӕлуй зӕгъун, уомӕй цӕрунцӕ. Алли гъуддаг дӕр куд фӕззӕгъунцӕ, уӕллагӕй гӕнгӕй, фал уӕддӕр адӕнӕн ӕнгъӕлмӕ кӕсӕ ма син сӕ дзӕхӕратӕ ке бабун кодта, етӕ уӕддӕр фӕстӕмӕ ӕрзайдзӕнцӕ дзӕбӕхӕй. Цӕхӕрадӕттӕй уӕлдай ма хъыгдард баййӕфтой хӕдзӕртты сӕртӕ дӕр. Кӕмӕндӕрты сӕ уӕтты цартӕ ӕркалдысты. Фӕлӕ сӕ сӕхи тыхтӕй сӕ бон сцалцӕг кӕнын у. Ӕрдзон фыдбылыз Сырх Дыгурӕн дзӕвгар зиан ӕрхаста. Фыццагдӕр зӕххы фӕллӕйттӕ кӕй фесӕфтысты, уымӕй. Кӕцыдӕр бинонтӕн Засиас хъӕуы администраци зӕххы хӕйттӕ рахай кодта фылдӕргондӕй, ӕмӕ сӕ адӕм ӕхсызгонӕй садзынмӕ февнӕлдтой. Фӕлӕ цы тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ацы аз дзы нал сисдзысты. Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн Салаты Дзерассӕйӕн ӕркасти, лӕмбынӕг федта. Ну, куыд уынӕм нӕ уый мӕнӕ нывтӕй, афтӕмӕй цыдӕртӕ баззади цӕхӕрадоны нӕ, фӕлӕ ма нын нӕ уацхӕссӕг афтӕ загъта, куы бацыдысты Сырхдыгурмӕ, уӕд адӕм сагътой мӕле ныртӕккӕ уынӕм зайӕгойтӕ, ӕрмӕнӕ пъамидортӕ сыгъдӕг рассадӕ кӕй хонынц, уый ацыдысты, балхӕдтой ӕмӕ сӕ садзын райдыдтой. Гӕнӕнимӕ ма дзы цыдӕр сзайдзӕн, дӕхӕдӕг загътай, уымӕ рардыгӕй хурхӕтӕнмӕ нырма садзӕн и. Хорхӕтӕнмӕ аразӕн е, нӕ рагфидӕлтӕ уотӕ фӕдзӕгъиуонцӕ ма хорхӕтӕнмӕ нӕмуг ку ниггӕлдзай, уӕд фӕззӕги ӕрзайун нӕ бон ӕй, ма ӕнгъӕл кӕсиан, удта Хуцаумӕ дӕр Хуцауӕй дӕр ракорджиан, ӕрджи фидбилиз нӕбал куд нӕбал ӕрцӕуа, ма мӕнӕ нур ке ниййаразунцӕ, е ба фӕззӕги устур бӕркад куд радта, гье уой Хуцауӕй корджиан. Науи интернеты дӕр федтам, Дур-Дуркӕйы дон куы раивылди, уӕд ӕмӕ быдыртӕ, мӕнӕ дон куыд цӕуы, быдырты дӕр дон афтӕ цыди. Фӕлӕ уӕддӕр цыма мӕнӕ цы тыллӕг рахаста, чи сзади, зайӕгойтӕ, уыдон уӕддӕр хъыгдард ихӕй баййӕфтой, ӕви дзы бирӕ дон кӕй рацыди, уый уымӕй? Донӕй фулдӕр. Фулдӕр донӕй. Дон, донӕй фулдӕр раласта, уомӕн ӕма зӕнхӕ дон нӕбал чъӕрдта, ма будури ба бустӕги лӕгъз нӕ фӕууй, фал си урдуг дӕр фӕууй, ма урдуг кӕмидӕр адтӕй, гье уоми цудӕй дон уойбӕрцӕ ма метр метр ӕма ӕрдӕги бӕрцӕ цудӕй, уойбӕрцӕ ӕрӕмбурдӕй дон, уомӕн ӕма еунӕг сахатмӕ ӕруардта дууӕ мӕйи ке фӕууаруй, уойбӕрцӕ сахатмӕ уойбӕрцӕ рауардта ӕма урдуг кӕмидӕр адтӕй, уоми раласта ӕгас зӕнхити дӕр чидӕр батудтонцӕ уой. Ну уый та мӕм афтӕ кӕсы, гӕнӕн ис ӕмӕ рӕдийын ӕмӕ Рафы районы цыма мӕнӕ ахӕм ӕвзӕр боныхъӕд арӕхдӕр цӕуы хӕхбӕстӕм хӕстӕгдӕр кӕй у, иннӕ районтимӕ бӕргӕ. Растзӕгъетӕ уой туххӕн ма хуӕнхтӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕчи районтӕ нцӕ, етӕ Ирӕфи район, Дигори район, Уӕллагири район, енур уоми равзуруй ех, удта карз уарунтӕ, уой туххӕн ма хуӕнхтӕ бауорамунцӕ мегътӕ, ма ӕмбохур райдайуй ӕрдзӕ, ма удта уоми ӕркалуй ехгай уой ма алли анз дӕр Ирӕфи район кай ечи ӕрдзон гъуддӕгтӕ кай фидбилизтӕй хъӕбӕр базӕрауӕн. О, афтӕ у. Стӕй дзы Дыгуры район дӕр ихӕй ӕнӕхай нӕ фӕвӕййы. Арӕхӕй фехъусӕм уымӕн ӕмӕ боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕр. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Марат, уыцы ӕрдзон фыдбылызӕй хи бахъахъхъӕнӕн исты хуызы уымӕн ӕмӕ алы аз дӕр цӕуы. Ноджы фӕстаг азты та мӕмӕ гӕсгӕ бынтон фӕкарз и боныхъӕд чи у, е уый. Ксай кудӕй уой, косун райдӕдтон, институт ку фӕдтӕн, уӕд косун райдӕдтон агрономӕй Дигорский плодосовхози. Мин фарӕсӕдӕ ӕхсай ӕстӕм ази. 86 годти. Ма уӕхӕн анз на адтӕй, ма уарунтӕ на адтӕй, кенӕ ех не рбацудӕй, зӕгъгӕ. Бадзи кустон гьеуӕм ӕрбацӕуидӕ дӕлӕ дӕллаги димӕй, кабардардигӕй. Школа кӕми райервӕзидӕ ба кӕми ба нӕ райервӕзидӕ, фал Црау, удта Синдзигъӕу Уорстонӕн ӕ дӕллаг фарс раргъӕвидӕ. Алли анз дӕр нӕхе уотӕ фхуардта. Ну, неци дзи адтӕй, мӕнӕ уомӕ ӕркуд зӕгъуй, уомӕ гӕсгӕ кӕмӕй гӕнгӕй ее, етӕ куд не вгъау кӕнонцӕ, ма син ӕхца куд дӕттонцӕ, ма сӕмӕ фӕттӕ куд уа, снарядтӕ хононцӕ уруссагау, еумӕ дзи багъӕуай кӕун ӕнгъезуй. Их пырхгӕнӕн службӕйы кой кӕныс ныртӕккӕ? Енур уарунтӕ кондзӕг саями куд рауадӕй, мӕнӕ Дур-Дур, река Дур-Дур ке хонунцӕ, е дӕр иссудӕй. Енур бабӕй Дигарайӕн ӕндаг фарс ка адтӕй Ӕрдонӕрдӕмӕ, уоми Уорстони дон ка е уойбӕрцӕ хӕрдмӕ не схизтӕй. Фал ӕмбурд кодта, уомӕ рацӕуй уарун, уаруни адӕм кай дон кай ӕмбурд кодта ӕма дӕлӕмӕ цудӕй. Енур уодӕти мӕбӕл дзурдтан передачи ку нӕма райдӕдта, уӕд зиан зи рцудӕй, нӕ? Еци бунати зиан ӕрцудӕй. Ма енур мӕнӕ бадун мӕбӕл сагъӕс кӕнун. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма еци над ка кодта, е дӕр ин ци зудта. Еу мӕнкъей уӕлдӕр ку систайдӕ, еу метри ӕрдӕг уӕлдӕр, уӕд си, может, еци фидбилиз дӕр не рцудайдӕ. Мама ци зӕгъун мӕ фӕндуй, гьенур аци ӕрдзӕ ӕ хабаротӕй ма лӕгъуздӕргӕнгӕ цӕуй. Менӕй не гас ӕрӕвинӕ ма карздӕргӕнгӕ цӕуй, карздӕргӕнгӕ ӕлхъевуй. Уотӕ уидӕ ма рауаридӕ ма дӕс-финддӕс минути удта ниссабуридӕ. Нур ба мӕнӕ цалдӕр бони нӕ сабур кодта. Уаруй ӕдосӕ бонмӕ дӕр уаргӕ фӕккодта. Ма уонӕн ба ци ракӕндзӕнӕ, неци ин ракӕндзӕнӕ, е нур мӕн ӕвӕдзи нӕ ученыйтӕ ка ӕй, уод етӕ ку неци ргъуди кӕнонцӕ, ӕндӕр ба. То есть ку рбацӕуй уарун, уӕд сӕрӕй пурхгӕнгӕй, цӕмӕй ма рбахъӕрта, ма кумӕ хъӕртӕд, ӕндӕр ин неци ракӕндзӕнӕ. Ну, пырх кӕнын сӕ бон у их нӕ, цӕмӕй ставд их ныллыстӕг кӕной, уый. Фӕлӕ иннӕ хъуыддаг та сӕ бон у их мигътӕ чи сты, уыдон апырх кӕнын. Фӕлӕ уыдонӕн цас ӕхца хъӕуы, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ уыдзӕни? Ма, ксай, опять иди зӕгъдзӕн бабылӕй бахатир кӕнтӕ, гъенур мӕнӕ сӕхуӕдтӕ фермертӕ ка нцӕ, етӕ дӕр гъуама заинтересован уонцӕ. Гъенур мӕнӕ загътай мин гектари нӕмӕ бафхуардӕй махмӕ дӕр ма еун еци мин гектари ка, е куд нимайгӕй уой зони, тӕккӕ мӕнкъейдӕр ӕвӕдзи еу ӕртинсӕдзи миллиони. Уой бӕрцӕ ӕхца нцӕ етӕ ма сагъӕс кӕнун гъӕуй уоми дӕр. Кенӕ алцидӕр фесӕфдзӕнӕ, кентай страховка скӕнун гъӕуй, ма е ба хъазар ӕй. Кенӕдта удта ма бадзубанди кӕнӕнтӕ ма кӕмӕй ка ӕхсуй хӕрдмӕ, арф ка ӕхсуй, уони хӕццӕ ма уонӕн дӕр ӕнхус кӕнун гъӕуй. Кӕд син паддзахади бон дӕттун нӕй уойбӕрцӕ ӕхца, уӕд атӕ сӕхуӕдтӕ дӕр гъӕуама базмӕлонцӕ, уой туххӕн ма сӕхе зӕнхитӕ нцӕ, сӕхуӕдтӕ дизайнер, сӕ бийнонтӕ уонӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ, ма сӕ хӕссун гъӕуй. Е нур мӕнӕ мин гектари ка, и мӕнӕ банимайӕ ма дзи уойбӕрцӕ ӕхца рахаудтӕй. Е нур хеуони ку байуарай къуар бийнонтӕбӕл, нӕ, уӕд абониккон бони ба етӕ ӕхцатӕ нцӕ, устур берӕ ӕхцатӕ нцӕ етӕ. Ма тӕрегъӕд ӕнцӕ, хай тӕрегъӕд ӕнцӕ. Рӕсугъдӕй растдӕр уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕгӕйдӕр зӕххытӕ кӕмӕ и, уыдон дӕр ам студийы куы аиккой, уӕд гӕнӕнимӕ уыдон цавӕрдӕр ныхас зӕгъиккой. Уый бакӕнӕн ис ӕви нӕй, нӕ уый афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст нӕ уыдзӕн ам дзурын, ӕмӕ мӕнӕ уыдон дӕр куы бакӕниккой, уыдон дӕр фехъусын хъӕуы, нӕ? Уыдонмӕ та цавӕр хъуыдытӕ и, зӕгъгӕ, гӕнӕнимӕ сразы уыдзысты. Цӕй уӕдӕ иннӕрдыгӕй та зӕгъдзысты, нӕ уый дӕр хъалонтӕ фидынӕй нӕм уыйбӕрц ӕхца дӕр нал баззайы, чи йын цы зоны, нӕ, цавӕр хъуыдытӕ фехъусын кӕндзысты йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг уыдтӕн, ма уыцы бафӕрсинаг уыдтӕн. Ныр мын ахӕм фыдбылызтӕ куы рцӕуы, ӕрдзон фыдбылызтӕ нӕ, уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, закъонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн баххуыс кӕнӕн цӕмӕй ис? Адӕмӕн ба нецӕмӕй ба, дӕ хӕдзарӕ страховкӕгонд ку нӕ уа, уруссагау зӕгъун, дӕ будур ку нӕ застраховать искӕнай, дӕ теплицтӕ, ци дӕмӕ уони, дӕ машинӕ, уӕд дин неке дин неци рацӕй. Енур мах бон нӕ бюджеттӕй нӕ бон уӕхӕн гъуддӕгтӕ харз кӕнун нӕй. Иу хъуыддаг бюджеты хца кӕй нӕй, уый, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ та адӕмӕн ӕххуыс кӕнын нӕ фӕхъӕуы ӕрдзон фыдбылызты рӕстӕг. Омарӕй подтвердить искӕндзӕй Дигори райони, куд Ирафи райони дӕр уотӕ ма здесь резервный фонд. Из резервного фонда он может это все сделать. Фал сувӕллӕнттӕ дӕр кадӕртӕ фӕссӕйгӕ унцӕ. Нур еци хцатӕ ардӕмӕ ку радтай, уӕд сӕйгӕ кай, е ба къулумпи кӕндзӕй, кедӕр Краснодармӕ цӕун гъӕудзӕй, кедӕр Москвамӕ, кедӕр ардӕмӕ горӕтмӕ Владикавказмӕ. Ма уони сагъӕс дӕр кӕнун гъӕуй. Ӕгас ӕхцатӕ уонӕн нӕ ратдзӕнӕ. Ӕгас ӕхцатӕ. Бадзиуорамон гъой. Ма гъенур мӕнӕ куд загътан, уотӕ нӕ бон ци уа? Гъенур мӕнӕ насос кӕмӕн балхӕнун гъӕуа, кенӕдта еумӕнкъей базелун кӕмӕ, уонӕн бакӕндзиан, фӕсӕмӕ кӕсиан. Мӕнӕ секцити дуккаг бон уже райдӕдтонцӕ кӕнун, ци гъудӕй, уой ниббитон кодтонцӕ. Мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма абони уже фӕцӕнцӕ кенӕ зина уже. Гъенур изолдӕр ба гъенур ма бюджеттӕй не нгъезуй, уацгӕ дӕр нӕ неке бакӕндзӕй, уони уодтӕ кӕнун. Уотӕ ма финстӕнцӕ етӕ, прокуратура дӕр кӕсгӕ кӕнунцӕ, правительство дӕр кӕсгӕ кӕнунцӕ, Минфинка етӕ, ма не гъезуйттӕ кӕнун. Раздӕр, раздӕр куд адтӕй, е нур адӕм фӕттарстӕнцӕ страховкӕй, ма берӕ компанитӕ адтӕй. Ма наци страховой компанитӕ ка етӕ, ма сайди беретӕ бахаудтӕнцӕ, хъӕбӕр беретӕ. Ма сӕбӕл нӕ балӕууӕндунцӕ фермертӕ, конечно, уотӕ ма зӕрди байзадӕй, ӕ сӕрей даруй ма нӕбал цӕунцӕ. Ӕндӕр ба гъенур мӕнӕ Видишь, мин гектари хабар берей, еу хатт мӕ зонун. Ӕртӕсӕди миллиони етӕ хъӕбӕр устур ӕхца ӕнцӕ абони. Ма тӕрегъӕд ӕнцӕ. Не гасдӕр син тӕрегъӕд кӕнӕн. Цӕмӕй сӕмӕ фӕккӕсӕн абони е ба нӕй. Ци зӕнхӕй ма еуе бон банки ниввӕрун нӕй, уотӕ ма земельный кодекс нӕ уадзуй уотӕ кӕнун. Законодательство не позволяет. Кӕнуй махӕн дӕр банкмӕ нӕ фӕххӕссей, мӕ банки залогки нӕ ниввӕрдзей, мах ца банки нӕ райссей. Е нур имӕ ци ес ӕхемӕ, уруссагау хонунцӕ собственные средства, зӕгъгӕ, нӕ? Кӕми трактор, кӕми сеялка, ма я думаю, уони уалдӕнгӕ кӕд не рхайуонцӕ, еститӕ кӕндзӕнцӕ. Уотӕ дзинӕй, ма ма мӕнӕ 100 гектаров кентай ма 300 гектаров кентай ма 50 ма ӕнӕ гасӕй дӕр бахаудтӕнцӕ, зӕгъгӕ. Мӕн нимадмӕ гӕсгӕ, Минсельхози данныйтӕ нӕма зонун, фал мӕн нимадмӕ гӕсгӕ еу 10 проценти уалдӕнгӕ, дӕсӕймаг хайи уалдӕнгӕ фӕристӕнцӕ. Кадӕртӕ дзигаси нӕ, фал кадӕртӕ. Ма е ба мӕнӕ енур Омар куд загъта, уотемӕй ӕркӕсиа ма уотӕ рауайдзӕй ма аргъхӕй, е ку схеза уӕлӕмӕ, мӕнӕуи аргъ, кенӕ картофи аргъ, кенӕ цийфӕнди аргъ дӕр, уӕд сӕ гъуддаг фӕххуӕздӕр уодзӕй, сӕ уавӕр фӕххуӕздӕр уодзӕй. Ӕма уотӕ кӕсуй, уотӕ гъуамӕ уа. Уый бӕрӕг уыдзӕни фӕззӕджы. Ныр та рахизӕм цӕрджытӕм уал, фермертӕй, зӕхкусджытӕй цӕрджытӕм ӕмӕ Дыгуры районы районыл нӕ цӕст ахастам, уӕвгӕ та бӕлвырддӕр Дигорайы уыди нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ, цы дзы федта, уый дӕр та нын равдисдзӕни. Дигорайы Хъӕлыцты Солтаны номыл уынджы стай ӕртыккӕгӕм бирӕфатерон хӕдзары кӕрт ныллӕг ран кӕй ис, уый зыны йӕ фыццаг бакастӕй дӕр. Къӕвдайы рӕстӕг дзы дон уагъд ӕмбырд вӕййы. Фӕлӕ фыццӕгӕм июны тыхджын уарынтӕ хӕдзары цӕрджыты бынтон бахъыгдардтой. Кӕрт, ныккӕнд ӕмӕ хӕдзармӕ бахизӕнтӕ ламийӕ байдзаг сты. Адӕмӕн нӕ бахизын сӕ бон уыди, нӕ рацӕуын. Хъӕбӕр берӕ дон нӕмӕ ӕрӕмбурд ӕй, прямо хӕрдмӕ дӕр ма нӕмӕ дон калдӕй подъездмӕ. А подъезди ба адтӕй до третьей ступеньки, мӕнӕ дон полностью залить нас кодта. Дзандарты Зара дыууӕ боны уынгмӕ нӕ рацыд. Стырдӕр фыдбылызмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ йӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кодта, цӕмӕй агуринаг ма уой. Ӕнхъӕлмӕ касти, ламидӕттӕ рудзгуытӕй мидӕмӕ лӕдӕрсын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Цӕрджыты уавӕр фенцондӕр кӕныны тыххӕй хъыгдардбаййафджыты бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый ӕркастис хӕдзары уавӕрмӕ ӕмӕ бынӕттон хицауадӕн бафӕдзӕхста цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Сразу ӕрбакодтонцӕ эди помпи хӕццӕ машинӕ, ма хе подвали цъерун райдӕдта. Ани хъӕбӕр берӕ рӕстӕг фӕккустонцӕ, ӕвӕдзи ӕртӕ-цуппар сахатти даже фулдӕр. Хеуотӕй фӕрракӕн-бакӕн фӕцъирдтонцӕ. Ну, эди ба си байзадӕй где-то еу 45 сантиметров лама кӕй байзадӕй. Хӕдзары алыварс къӕвдадӕттӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц, уый тыххӕй йӕ къултӕ афаз ӕмӕ схъуына сты. Уымӕл мидӕмӕ куы бахӕццӕ уа, уӕд цӕрджыты ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан ӕрхӕсдзӕн. Хӕдзары бацӕуӕн бетонӕй сӕхгӕныны тыххӕй администрацийы разамынд аразджытӕм фӕдзырдта. Гыццыл фӕстӕдӕр та хӕдзары кӕрт фӕндаджы ӕмвӕзады онг асфальтӕй бамбӕрздзысты. Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Федтам Дигорайы дӕр ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц. Куыд загътай, афтӕмӕй администраци йӕхи хардзӕй кӕны ӕппӕт хабӕрттӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куы рбацӕуынц сӕ курдиӕттӕ зӕгъынмӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ сӕ федтам ӕмӕ уымӕ мӕстыгӕр чидӕр у, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ дзы цаутӕ нӕй. Нӕ алӕборгӕ дӕр зинеци кӕнуй ӕма уавӕр хуарз лӕдӕрунцӕ. Еун ку рбалӕборай ма ку фӕгъгъӕр кӕнай, уӕддӕр дӕхе загъдау бӕллах ӕрцудӕй ма ӕрцудӕй ма еци ракӕндзӕнӕ. Иннӕ фарс, иннӕ, иннӕ гъуддаг ба уотӕ ма сӕмӕ цӕмӕй фӕккӕсиан, дууӕ хецауи дӕр зӕгъунцӕ, махӕй гӕнгӕ ци уес кӕндзиан, цагъай фурт дӕр ма туккай фурт дӕр зӕгъунцӕ, нӕхе зин рахатдзиан. Конд уодзӕнцӕ етӕ гасӕй дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, гӕнӕнимӕ уӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст сывзӕрди, курдиат, фарст, уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. 72 38 86 у не студийы телефон, табуафси ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныр та уал бакӕсӕм рекламӕмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм РФ-мӕ Дыгуры районы цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди, йе уый фӕстиуджытыл, цӕмӕй ис баххуыс кӕнын адӕмӕн. Уӕвгӕ дзурӕм администраци йӕхи нӕ тигъ кӕны, нӕдӕр РФ-ы, нӕдӕр Дыгуры районы администрацимӕ адӕмӕн цӕмӕй сӕ бон у, еумӕ сӕм кӕсынц ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Дыгуры районыл бӕлвырдӕй ӕрдзырдтам РФ-ы районы адӕмы, зӕгъыс, поселок Советский дӕр хъыгдард баййӕфтой, мах не ргом тынгдӕр аздӕхтам Сырх Дыгурмӕ, фӕлӕ ӕмӕ Цыколамӕ Советский дӕр ма бахъыгдардтой. Уым дӕр хъуыддаг мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, уым дӕр ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцыди. Дӕр е хӕрвардта, удта дон рацудӕй, ма дони устур цуд ку адтӕй, уӕд гъӕуи цӕргутӕ ка етӕ рацудӕнцӕ, ма ергъӕв кӕнун райдӕдтонцӕ донӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ма си еу экскаватор косгӕ дӕр кодта, ма дон раскъафта, ма фидбилиз си не рцудӕй, кайбӕл бадтӕй ӕригон лӕппойи расаста уоми къӕразӕ ма рагӕпп кодта, ма фӕййервазтӕй. Фал еуӕхӕн устур дони цуд адтӕй, ма трактор абон экскаватор фелваста ма дони фӕккодта. Ечи советский дӕр, Чкола дӕр, е устур дон кай, ехи уарт кай, е уомӕй хъӕбӕр фӕрреснӕнцӕ, куд загътан, уотӕ сӕ дзӕхӕратӕ кай, уони си ниппурхӕ кодта. Фал нуртӕккӕ ба мӕнӕ хорбонтӕ, нур ачи бон фиццаг хорбон адтӕй, ма адӕн рацудӕнцӕ ма косун райдӕдтонцӕ дзӕхӕрати, сӕ къохтӕ не руагътонцӕ, цӕуӕг ӕнӕмӕлуй, ма архайунцӕ, ма фӕррӕсугъддӕр кӕндзӕнцӕ сӕ уавӕртӕ. Ну и та зонын Ӕрӕфы районы дӕр, Дыгуры районы дӕр нымайынц, фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый кӕронмӕ уыцы нымӕцмӕ бӕрӕггӕнӕн нӕма Нӕма, раиртӕсти? Уомӕн ӕма берӕ будуртӕмӕ нур бацӕуӕн дӕр нӕййес. Нур дӕр ма? Нур дӕр ма си дон лӕууй, уой туххӕн ма ехи фӕсте дӕр еунӕг бон дӕр уӕхӕн на адтӕй ма уаргӕ нӕ кодта. Ма и донӕн рандӕуӕн нӕййе будуртӕй. Тӕккӕ устурдӕр къулумпиджийнӕдтӕ баййафтонцӕ СПК колхоз имени Гетоева, СПК колхоз имени Калинина, СПК колхоз Ираф. Нуречи такая гъӕууонхӕдзарадон кустуӕттӕ кай хетӕ тӕккӕ устурдӕр къулумпиджийнӕдтӕ баййафтонцӕ ма нуртӕккӕ дӕр сӕмӕ бацӕуӕн нӕма ес. Мах сӕ хонӕн хонхи бунӕттӕ, зӕгъгӕ, нур дууӕ хӕдзаради Калинина дӕр Ирӕф дӕр будуртӕ уоми нцӕ ма гъенур дӕр сӕмӕ нӕма е бацӕуӕн. Науи ӕрдӕбон ныхас кодтам, реклама цалынмӕ цыди, уӕдмӕ, ӕмӕ ӕрдзон фыдбылыз, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ дӕр ма раргом кодта иу азӕй иннӕ азмӕ. Гӕнӕнимӕ цавӕрдӕр объекттӕ ӕндӕрхуызон кӕнӕ ног хуызы рацаразын фӕхъӕуы. Ер сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районы дӕр, Дыгуры районы дӕр цӕмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын, цӕмӕй мӕнӕ уыцы ӕрдзон фыдбылызы цӕф къаддӕр уа йӕ уый тыххӕй? Ну, кстати, мама вот кӕсуй ма нӕхе фуддӕр берӕ уой туххӕн ма будурмӕ ку рацӕуай, уӕд берӕ фахс кӕй фахс, уони беретӕ бахумӕ кодтонцӕ. Беретӕ бахумӕ кодтонцӕ ма не нгъезуй уотӕ кӕнун ба. Уой туххӕн ма кӕмидӕр бӕласӕ дзизадӕй, кӕмидӕр дзизадӕй уруссагау кустарник зӕгъгӕ, берӕ кустарниктӕ берӕ ма сӕ ку рандӕ кӕнай, удта етӕ уарун дон нӕбал уорамунцӕ, удта некӕдбал ниууорамдзӕнцӕ. Ебал дин еу. Дуккаг, е нур мӕнӕ аци хед ку кодтонцӕ Дурдури хед, уӕд ӕй еу метр хӕрддӕр ку систайуонцӕ, уӕд ӕ сӕрти дон нӕ калдайдӕ, уой туххӕн ма дӕс анземӕ, аст анземӕ ратонуй, еци дон ка е, махе бавдесуй. Ма нӕуӕг хедӕй е ба. Е нур кай кодта, е уӕддӕр ма ку загътон, ӕвӕдзи не рлӕдӕрдтӕй куд ӕй цезӕг, ӕндӕр ба хӕрддӕр ӕй исесӕ, мӕнӕ Дигара ма Ӕрдони хсӕн уодӕйти ке загътон, еци над кӕй мӕнӕ машинӕ кумӕ ниххаудтӕй, кӕми фӕхъхъан ӕй. Еуеми дӕр еу мӕнкъей ку систайуонцӕ, уонӕмӕ кӕсун гъӕуй абони, нӕдтӕмӕ дӕр, алкӕмӕ дӕр кӕсун гъӕуй. Бӕласи бӕлӕстӕ над куд цудӕй, уотӕ дзи бӕлӕстӕ адтӕй ма дзи еуӕрдигӕй зиан куд хастонцӕ, иннердиги ба пайда дӕр уотӕ адтӕнцӕ, еу мӕнкъей уорӕдтонцӕ етӕ дӕр. Ма хеуонӕмӕ кӕсун гъӕуй, е ба махӕн кӕсгӕй. Махӕн он администраций косгутӕ кӕй уонӕбӕл. Ма изолдӕр нӕ бон ци уа, уой кӕндзиан. Ӕмӕ дзы хатдзӕгтӕ скодтат уымӕй, нӕ? Ӕмӕ дарддӕр цавӕрдӕр архайд уыдзӕни уый фӕстӕ? О, архайд уодзӕй, мадта кӕсиан ма ци гӕнгӕ уа, уой кӕндзиан. Махӕрдиги ци гӕнгӕ, уой ма ӕзони хӕццӕ арази нӕ дӕн. Е нур фахсбӕл ес ма уруссагау зӕгъдзӕн по нормативам ку подходить кӕна, уодӕй бакӕна, фал еуӕй-еу хатт ку кӕсай, уӕд трактор дзи ку бацӕуй, ма дзи кенӕ хумӕ кӕнуй, кенӕ культиваци кӕнуй, кенӕ ӕндӕр ести куститӕ дзи кӕнуй, уӕдта уотӕ кӕсай мӕ мӕн уотӕ ракӕнун зӕгъгӕ, уӕд е уотӕ рисковат кӕнунцӕ адӕм, нӕ иди кӕнунцӕ. Ма мӕмӕ е раст нӕ кӕсуй, уотӕ гъуама ма уа. Ма цӕмӕй ӕрзӕгъӕм уыцы бӕлӕстӕ дӕр скалой, ма дзы бахуым кӕной, уымӕн бар администраци нӕ лӕвӕрдта? Кӕн ма ӕрба фӕхстӕ кӕй администраци радтуй барӕ ма имӕ рацӕуй, ма имӕ ӕркӕсӕн дӕппуй. Уомӕн ӕрбацудӕй адӕймаг ма ниффинста, кенӕ фӕрсуй мӕнӕ мӕ зӕгӕ зӕнхи гӕппӕл гъӕуй. Ма нӕмӕ ес уруссагауӕй зӕгъдзӕн отдел земельного контроля, кенӕ отдел земельных отношений, ма кенӕ мӕхуӕдӕг рацӕун ма ӕркӕсун. Ма ин дӕттӕн мадзал ку, уӕд райӕттӕн уой туххӕн ма цӕунцӕ хеуондзи фӕууй ӕртӕ гектари, дууӕ гектари, фондз гектари. Ма нӕлгоймаг ку нӕ коса, ку сахур кӕна, уӕд ӕй уосӕ корун дӕр фӕндуй, ну, кумӕдӕр дӕр ӕй фӕццӕун, бауолӕфун дӕр ӕй фӕндуй. Ма ку нецдӕмӕ, уӕдта ӕрбацодзӕй ма зӕгъдзӕй, мӕнӕ ами сабургай бакосӕн, ма мӕхецӕн багъуд кӕндзӕн, ма мин ӕй гӕлӕхха раттетӕ, зӕгъгӕ. Ма хе уотемӕй раттӕн, тӕрегъӕдгӕнгӕй, понимаешь? Фал мӕнӕ нур ба кӕсун ма карздӕр имӕ лӕугӕй еци гъуддагмӕ. Карздӕр имӕ лӕугӕй. Ӕрдӕбон дӕр ма афтӕ загътат, ӕмӕ хорзмӕ их пырхгӕнӕн службӕ хъӕддых фӕлӕууыди ӕмӕ фервӕзын кодта фылдӕр быдыртӕ, уыдоны фӕрцы фылдӕр зӕххытӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ фервӕзтысты. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ их пырхгӕнӕн службӕйы цы дзы федта нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ, уый дӕр та нын радзурдзӕн ӕмӕ равдисдзӕн. Табуафси. Ирыстоны зӕххыл цӕмӕй их ма рауара, уый тыххӕй ихпырхгӕнӕн службӕ йӕ куыстмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавналы. Нӕ республикӕйы ихимӕ тохгӕнӕг сармадзантӕ ӕвӕрд сты алы районы дӕр, Беслӕн ӕмӕ Мӕздӕгӕй фӕстӕмӕ. Ирыстоны ӕхсӕз хъӕууон районы ис 15 бынаты, кӕм лӕууынц лӕппутӕ. Уыдон алы бынат дӕр ис цыппар лӕппуйы, кӕцытӕ кусынц афтӕмӕй. Фыццӕгӕм апрелы райдыдтой кусын, мӕ дзы уым йӕтнӕй мӕнӕ абон хурбон у, абон уаргӕ кӕнӕ бацыдысты, мӕ ӕртӕ суткӕйы кӕнӕ цыппар суткӕйы дзы дыууӕ лӕппуйы ӕхсӕвӕй-бонӕй уым лӕууынц. Стӕй уыдон ацыдысты хӕдзармӕ, иннӕ дыууӕ ӕрбацыдысты, афтӕмӕй кусын фыццаг октябры онг. Базӕйы лӕууы локатор, уый ӕрдзы ивддзинӕдтӕ ахсы ӕмӕ сӕ ӕрвиты компьютеры программӕмӕ. Ӕрдзы ивддзинӕдтӕ дзы фӕзынынц 150 километры фӕзуатыл. Сӕрдыгон тыхджын къӕвдаты рӕстӕг службӕйы кусджытӕ къӕрцхъусӕй фӕкӕсынц ихы ӕвдисӕнтӕм. Ихы мигътӕ куы ӕрбацӕйцӕуынц, уӕд специалисттӕ уайтагъд ӕхсӕн бынӕттӕм фехъусын кӕнынц. Сармадзантӕ ихпырхгӕнӕн нӕмгуытӕй сифтонг кӕнынц ӕппынкъаддӕр дыууӕ минутмӕ. Уартӕ Кӕсӕджы ис мӕнӕ ахӕм бынат. Уыдоны сӕ локаторы махонӕй гыццыл ногдӕр у. Ма нӕм уыдон дӕр кӕсынц иумӕ ӕз ӕндӕр хуыздӕр зӕгъдзынӕн. Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Къарачай-Черкесы ӕртӕ республикӕйы чи сты, уыдон мах иумӕ ӕмгуыст кӕнӕм. Йӕ ныр куы бахъӕуӕд, мах уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм, уыдон та махӕн ӕххуыс кӕнынц, афтӕмӕй кусӕм. Ихпырхгӕнӕн службӕйы нӕмгуытӕ ӕлхӕны нӕ республикӕйы хицауад, стӕй хъӕууон хӕдзарады министрад. Нӕмыг тӕхы дӕс километры бӕрц. Иу ракетӕйы цӕуы 12 нӕмыджы, иу ӕхстӕн сармадзан ӕхсы ӕртӕ ракетӕйӕ. Цӕмӕй нӕмыг йӕ нысаныл сӕмбӕла ӕмӕ ихы мигъы астӕумӕ бахауа, уый тыххӕй сармадзан саразынц сӕрмагонд градусмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ ихпырхгӕнӕн службӕ йӕ куыст не ххӕст кӕны, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Йӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, их бынтон ныппырх кӕнӕн нӕ вӕййы. Ракетӕйы буаргъӕдтӕ сахадынц ихӕн йӕ 80 процентыл. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ихпырхгӕнӕн ракетӕ хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойтӕн бахъахъхъӕны сӕ 70-80 проценты. Иннӕ дыууын процентыл техникӕйы бон сахадын нӕ вӕййы. Саулаты Дзерассӕ, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Федтам ацы ӕрмӕг дӕр рӕсугъдӕй нын службӕйы афтӕ загътой, нӕ бон куыд уыди фыццӕгӕм июны, афтӕ бакуыстам, зӕгъгӕ. Иннӕрдыгӕй та хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады сӕргълӕууӕг министр Къусраты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, раст зӕгъгӕ нӕм ракетӕтӕ дӕр фаг нал и, цыппарсӕдӕйы мӕйы модон сезоны кӕронмӕ не сфаг уыдзысты. Ӕвӕстиатӕй ӕлхӕнын бахъӕудзӕни нӕ республикӕйы ноджыдӕр ма нӕмгуытӕ, цӕмӕй адӕм ма быдыртӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ермӕнӕ ихуарӕнтӕ нырма хӕсдзысты июль дӕр, афтӕ дӕр вӕййы, нӕ? О, ех райдайы майы, июни фӕууй ма уотӕ ма фӕззӕги дӕр ма ӕруайуй. Ӕрдзӕ хъӕбӕр баййивта ӕхе. Ма гъӕууонхӕдзарадон министрад кӕй, етӕ куд радзурдтонцӕ, уотемӕй ачи анз сӕмӕ адтӕй 800 ракети. Ма уонӕй се рдӕг харзгонд ӕрцудӕй, 400 ма сӕмӕ байзадӕй. Ма цӕмӕй адӕн зононцӕ, уой туххӕй зӕгъун гъӕуй, ма ечи нӕмгутӕ ка етӕ хъӕбӕр хъазар ӕнцӕ. Нуртӕккӕ дӕсӕмайнсӕй мин соми, кӕми дууинсӕй мин соми, уой аргъ ӕнцӕ. Ма мӕнӕ Марат куд загъта, уотӕ нӕ гъӕууонхӕдзарадон косгутӕ дӕр сӕхе куд бахатионцӕ ечи фарстамӕ. Ирӕфи райони фӕууй уотӕ ма ӕрбамбурд кӕнунцӕ ӕхца машин раттунцӕ ма балхӕнунцӕ. Балхӕнунцӕ уой туххӕн ма фидбилизӕй багъӕуай кӕнун кӕй е устурдӕр гъуддагӕй ечи ӕхцати фӕрӕзнӕй. Уомӕн ӕма къулумпиджийнадӕ ку баййафа будуртӕ, Уӕд базарӕн уодзӕй фӕззӕги, ма си уойбӕрцӕ пайда нӕбал искӕндзӕй. Ма берӕгай зӕнхитӕ кӕмӕ ес, етӕ ӕрбамбурд кӕнунцӕ ӕхцатӕ, бустӕги устур ӕхцатӕ нӕ, фал уӕддӕр балӕдӕрдтӕнцӕ ма балхӕнунцӕ хеуӕхӕн нӕмгутӕ. Нур дӕр е кустгай уой хуӕздӕр кӕнун гъӕуй, уомӕн ӕма анзӕй-анзмӕ ӕрджизӕрӕн ка е фулдӕр ӕй. Ма бӕргӕ уотӕ ку нӕ уайдӕ, фал гъӕууонхӕдзарадон министрад ка етӕ дӕр имӕ лӕмбунӕгдӕр кӕсӕнцӕ, удта еумӕйагӕй мӕнмӕ гӕсгӕ и фарста ка уой зингӕ фӕххуӕздӕр кӕнун ӕнгъезуй. Ер Кашмаумар, науи ӕз ӕрфӕдис кодтон, адӕм зӕхкусджытӕ сӕхӕдӕг кӕй ӕмбырд кӕнынц ӕхца ихпырхгӕнӕн нӕмгуытӕ балхӕнынӕн еумӕй, уымӕн ӕмӕ зынхъӕлуттӕн мӕ фӕццӕгӕн зӕгъын, хъуыр-хъуыр кӕндзысты адӕм, стигъынц нӕ алырдыгӕйты, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕгъын куы нӕ сӕ бафӕнда. Нӕ, нуртӕккӕ цардуотӕй, удта ӕ фӕстаг ӕнзти зӕнхи куст ка кӕнуй, етӕ устур пайда косунцӕ. Нӕ республики алли районти дӕр нартихуарӕ бакӕнунцӕ ма ечи лагерзад ка е ба ӕндӕр границӕмӕ цӕуй. Иранмӕ цӕуй, Туркмӕ цӕуй, Египетмӕ цӕуй. Ма ин хуарз еунӕг ачи анз баййафта къулумпиджийнӕдтӕ мӕнӕ санкцитӕмӕ гӕсгӕ, ӕндӕра ин дзӕбӕх аргъ фӕууидӕ. Ма се устур пайдаджийнадӕ хастонцӕ ма адӕн се ргом зӕнхӕмӕ хъӕбӕр рахаттонцӕ ма ӕгасейдӕр фӕндуй уочи пайдаджийнадӕ хӕдзарӕмӕ хӕссун. Еу гектарӕй 50 000 соми пайда кӕнун ӕнгъезуй, 70 000 соми пайда кӕнун ӕнгъезуй еу гектарӕй. Ма Уый боныхъӕд хорз куы уа, уӕд къӕвда афоныл куы руара, хур куы уа. Ма уӕддӕр ӕз ку банимайунцӕ, ке бахарз кодтонцӕ, удта кӕчи пайда райстонцӕ, уӕддӕр син хуӕрзӕрдӕгӕй цӕбӕл ку нӕ бӕрӕг кӕнидӕ, уӕд зӕнхитӕмӕ уотӕ нӕ тунджионцӕ, фал пайда чи уа адӕймагӕн, уоми фӕндуй архайун. Ма си берӕ адӕн архайудта, ма си фӕндуй никки фулдӕр байархайун. Фал нӕ сагъӕс кӕнун гъӕуй идарддӕр айдагъ нартихуарӕбӕл нӕ, фал мӕнӕ бӕлӕстӕ кай, уони багъӕуай кӕнунмӕ дӕр, уой туххӕн ма бӕласӕ ку фӕрреса, уӕд нартихуарӕ ма ниййараздзӕнӕ, етӕ ба калгӕ фӕуунцӕ. Ма хеуони дӕр нӕ райони ес 600 гектари. Ма сӕ гъӕуай кӕнун гъӕуй уочи бӕлӕстӕ дӕр, цӕмӕй федӕни устур зӕран ма рхӕссонцӕ кӕсӕги арӕзта уонӕн. Уой туххӕй ес мӕнӕ аллихузи гъуддӕгтӕ, нӕуӕг гъуддӕгтӕ, мӕнӕ кӕсӕгмӕ ку ракӕсайтӕ, мӕнӕ Ӕрхонки дӕр уӕд нӕуӕг технологитӕмӕ гӕсгӕ ниййаразтонцӕ бӕлӕстӕ, хуннунцӕ сады интенсивного типа, кӕчитӕ ку багъӕуай кӕнай, уӕд дзӕбӕх ӕрдзӕ ес, ма уонӕн ба сеткитӕ дӕр ӕлхӕнунцӕ, нӕ гъуддӕгтӕ дӕр ма уомӕй пайда кӕнун гъӕуй. Ер уыцы хызтӕ иуӕй о зонӕмӕй дыргъ бӕлӕстӕ кӕмӕ и, уыдон цӕлхӕнӕн райдыдтой, уыцы их уромӕн хызтӕ. Фӕлӕ сӕ дзырдӕн зӕгъӕм, хуымӕтӕг адӕмы нӕ хӕдзӕртты балхӕнын уырдӕм нӕма аздӕхтис се ргом? Цард уотӕ нӕма ӕрӕздагъдӕй алкедӕр Хуцаубӕл бафӕдзӕхсуй нӕмӕ ку ниггӕлдзуй ма ракоруй, фудӕртӕхӕй нӕ Хуцау багъӕуай кӕнӕ, зӕгъгӕ. Рӕстӕг ма ку рацӕуа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ тепличитӕ ка скодта, уонӕн уотӕгӕнгӕ уодзӕй, уой туххӕн ма теплицӕ ку скӕнай, уӕд уоми дӕр устур ӕхцай хӕрзтӕ бакӕнун фӕгъгъӕуй. Ма уонӕн кӕнгӕ уодзӕй. Ома адӕммӕ нырма зынаргъ кӕсыны, ма ратӕхӕм хызтӕ балхӕнынмӕ, цӕмӕн цӕхӕрадоны рывӕрын, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕхӕрадоны фӕзуатмӕ гӕсгӕ куыддӕр дихтӕ кӕнынц. Беретӕ ба зийнадӕ кӕнунцӕ, нӕ сӕ фӕндуй. Хъӕуы цӕрӕгӕн, фермертӕн азӕхкустӕн. Уотӕ ма бӕласӕмӕ кӕсун гъӕуй. Бӕласӕмӕ кӕсун гъӕуй. Еу анзи бокурацӕ ӕма Умар куд загъта, интенсивный етӕ тагъд ирӕзунцӕ. Ма уый канд бӕлӕстӕ нӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм, Сырхдыгуры Советский йӕ картоф кӕмӕн ныццагъта, их, уыдон, зӕгъӕм, ахӕм бынӕтты сӕ цӕхӕрадон сӕ сӕвӕрын нӕй. Уыцы хызтӕ. Бӕлӕстӕ? Хызтӕ, хызтӕ. Сеткӕт кӕй хонынц, уый их уромӕн. Цӕмӕн ес, фалӕ беретӕ, может, зонгӕ дӕр ӕвӕдзи нӕ кӕнунцӕ, удта се ргом дӕр нӕма хатунцӕ, удта адӕймаг ци ку фӕреса, уӕд ӕй иннӕ анз архайдзӕй ма бакӕндзӕй. Кудзи фӕреса, уотӕ нур мӕнӕ махмӕ уойбӕрцӕ дзӕхӕрадӕнттӕ нӕййес, уомӕ куд зӕгъуй, уотӕ нӕмӕ Фундукови сад ке хонунцӕ, дӕр сӕмӕ е. Махмӕ бабӕй куд ӕй нур зӕронд бӕлӕстӕ ка адтӕй, фондз ӕма инсӕй анзи кӕбӕл цӕуй, кадӕртӕ аразунцӕ, уойӕ дӕр нӕмӕ кӕнунцӕ. Фал се ргом нӕма не ргом нӕма рахатта ноцирдӕм ӕндӕр бази, дӕлӕ кӕбӕрдӕмӕ ци ес, ардӕмӕ Дигорайӕ кенӕ Чколайӕй дӕсӕмӕ инсӕй километри, ма зи уоми уойӕ дӕр кӕнунцӕ, Дигарамӕ уордигӕй ласунцӕ фӕткъу. Фал ӕй ку рлӕдӕронцӕ, удта удта анӕмӕ фулдӕр ӕнцӕ сӕ зӕнхи гӕппӕлтӕ ка етӕ анӕмӕ фулдӕр ӕнцӕ, устуртӕ зинӕнцӕ зӕнхи гӕппӕлтӕ. Махмӕ цуппар сотӕхи куд фӕззӕгъунцӕ, ӕхсӕз сотӕхи бӕллӕуй хӕдзарӕ, анӕн бабӕй фулдӕр ӕнцӕ Ирӕфи райони. Ма уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ фӕрӕзтӕ дӕр ныр уӕрӕхдӕр ӕмӕ размӕ дӕр цӕуынц, размӕдзыддӕр сты Ӕрӕфы цӕрджытӕ, бамбӕрстам ӕй. Ер донивылдтытимӕ их уарыны хъуыддаджы иннӕ фарста вӕййы, уӕвгӕ мӕхӕдӕг ӕй сдзырдтон, фӕлӕ тыхджын къӕвдатӕ куы рацӕуынц, уӕд дыккаг фарста вӕййы адӕм, адӕмы донивылдтытӕй бахъахъхъӕнын. Уыцы фарст июны, июлы тынг ахсджиаг вӕййы нӕ республикӕйы. Зӕгъут ма, Ӕрӕфы районы, Дыгуры районы дӕр ӕппӕты тӕссагдӕр бынӕттӕ мӕ цӕрӕн пункттӕ кӕцы рӕтты сты? Донивылдтытӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕм у, уыцы рӕтты? Е нур мӕнӕ кӕбӕл дзурдтан, е Дурдури дон ратонуй, удта Уорсдони дон. Етӕ ратонунцӕ. Дигарайӕн аяци фарстӕр, аяци фарстӕр уӕлдайдзи нӕ е фулдӕр хӕттити Уорсдони дон. Дурдури дон хуссуй. Ма фондз анзи хуссей, дӕс анзи дӕр хуссей. Удта е уӕхӕн тут ракӕнуй ма фӕххӕссуй цидӕриддӕр е уони. Е нур мӕнӕ ма еу мӕйи фӕсте ку бацӕуй, еци дон дӕр нӕ фӕййиндзӕнӕ. Еуӕхӕн мӕнгӕ Фал уӕхӕн уарунти ба фӕййидтай, куд уайуй. Нур Дигара ма Дур-Дури ӕхсӕн цӕйбӕрцӕ ес рази цӕуй зонис, еу цуппар еу 80 метров урусагау зӕгъдзӕн. Еун Дигара бундӕрӕй. Ма нур еци дон кай е бунмӕ будурти цӕуа, дони, къанави дон уа, етӕ еуӕрдӕмӕ цӕунцӕ ма стикацӕ кӕнунцӕ ма еци зӕнхи гӕппӕл ка имӕ нӕ кӕбӕл дзорӕн. Е уой ба нихкӕнуй дон кай, фидбилиз ке хонӕн гьейӕ. Куд хъахъхъӕд? Раздӕр куд адтӕй, ӕз гъуди кӕнун, мӕ рӕстӕги мӕнӕ ку райдӕдтан косун, уӕд будурти адтӕй къӕхтитӕ, мӕнӕ донин къахт ка е, къанау кӕбӕлти уайуй, етӕ. Ма дин ку зӕгъон, етӕ дӕр беретӕ хумӕгонд ӕрцудӕнцӕ. Уой туххӕн ма адӕймагӕн зӕнхи гӕппӕлбӕл ку фӕххуӕстуй, уӕд ӕй фулдӕр-фулдӕрӕй кӕнуй. Ма етӕ дӕр нӕбал ӕнцӕ. Ӕндӕр ба хе рохӕн къӕхтитӕ ку адтайдӕ, къанӕуттӕ, къанӕуттӕ будурти адтӕнцӕ ма сӕмӕ некӕд неке сӕмӕ вналдта. Уой туххӕн ма нӕ фидтӕлтӕй зудтонцӕ, зундгин адӕм адтӕнцӕ. Ма зудтонцӕ, ма зӕгъӕ, мӕнӕ хай еу бони сӕр багъӕудзӕй. Ма сӕмӕ кастӕнцӕ. Камилдӕрдзийнӕдтӕй, ӕндӕр гъуддагдӕрдзийнӕдтӕй нур ба еци хабӕрттӕ дӕр нӕбал ес. Зӕнхи гӕппӕл ӕгал кӕмидӕр, уомӕн уӕлдай ка адтӕй, етӕ уже хумӕгонд ӕнцӕ ӕгасӕй дӕр ма. Уотӕ ба не нгъезуй изӕрарадзийнадӕн, нур ба ибӕл фулдӕр баууӕндтӕн ма нӕ уадзгӕ гье уотӕ. Сӕ нихмӕ тохун гъӕуй. Омар, Ӕрӕфы районы донгӕрӕттӕ ӕмӕ былгӕрӕттӕ цас хъахъхъӕд сты, цӕмӕй сымахӕн уӕ зӕрдӕмӕ ӕхсайа, мын ам дон раивылдзӕн, ма адӕмӕн зиан ӕрхӕсдзӕн? Ирӕфи райони тӕккӕ устурдӕр дон ка цӕуй, е Ирӕфӕй, ма Хуцауи фӕрчи е арф арфӕй ма некӕд багъигӕ дардта хонхбӕстӕй, будурмӕ ку рацӕуй, уӕд нӕ фӕгъигӕ даруй. Фал иннӕ дӕнттӕй ба Лескени дон е уӕлбундӕрӕй ма устур уарунтӕ ку рцӕуй, уӕд е билтӕй рацӕуй ма ечи донмӕ хӕстӕг кӕци хӕдзӕрттӕ етӕ иссерунцӕ къулумпиджийнӕдтӕ фӕссӕхӕссуй, фӕссӕласуй. Ма ечи фарстамӕ мах лӕмбунӕг кӕсӕн. Раздӕр еу фондз-авд анзей размӕ бацалцӕг кодтонцӕ дони билтӕ, ӕрсӕфедӕрттӕ кодтонцӕ. Ачи анз ба баунаффӕ кодтан фӕндӕгти комитетти хӕццӕ ма и хедкай Лескенмӕ донбӕл кӕчи хеди, е дӕр тӕссон уавӕри зӕронд хедӕй ма цӕмӕй ӕй ма фӕххӕсса дон, цӕмӕй ӕдасӕй ибӕл адӕн цӕунцӕ, уой туххӕй ей нӕуӕг хед кӕнун райдайдзӕнцӕ. Мӕйы кӕд райдайдзысты кӕнын? Ачи анзӕй райдайдзӕнцӕ кӕнун, проект ин искодтонцӕ, ма хечи хед ӕййивд ӕрцӕудзӕй. Хӕзнидон, Хӕзнидонмӕ кӕчи хед адтӕй Ирӕфбӕл, уой ба байивтан ӕстӕсӕймаг анзи. Уой дӕр фӕндӕгти комитет искодта. 400 миллион сомибӕл харзгонд ӕрцудӕй, ма хъӕбӕр хуарз нӕуӕг хедӕй ма уобӕлти ба ӕдасӕй цӕун ӕнгъезуй. Ома нырма Ӕрӕфы районы зӕрдӕхсаинаг бынӕттӕ Еунӕг Лескени хед. О, мой дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕни, загътай. Марат, зонӕм ӕй, ӕмӕ хӕрзраджы фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Урсдон кӕуты цӕуы, уыдонӕй ссыгъдӕг кӕндзысты Урсдонӕн йӕ донвӕд Хъарман-Сындзы хъӕуы хъӕуы цур. Цӕмӕ равзӕрстой уыцы хъӕу, цӕмӕ бавнӕлдтой уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ Урсдон кӕцӕй кӕдӕмты цӕуы ӕртӕ? Бадыла дӕр санкудӕй уруссагау хуннуй дамба. Ма уал сауӕг Урсдони рацӕуй, ма станица Николаевского бадыла марандуй, ма гъенур еци дамба ка ӕвӕдзи еуӕстӕс километри приблизительно. Ма ин ес цалдӕр хецауи. Енур Минэкологи ке хонӕн, уонӕмӕ дзи хауй Дигарӕмӕ ку багӕпп кӕнай, уӕд хеткай мӕн раздӕр Киристей кӕми лӕудтӕй. Гъеуомӕй уӕлӕмӕ Уорстони уалдӕнгӕ е ани Министерство экологии. Енур гъеуомӕй дӕлӕмӕ ба Центр водресурс хонуй, мӕнӕ мелиоративный индикатор, уонӕн уонӕм относиться кӕнуй километр ӕма ӕрдӕг. Енур ма дзи ка изайуй, моси здӕхӕй райдайа ма Николаевск станицӕ кай уомӕй дӕлӕмӕ. Е ба махбӕл ӕй, ма дзи енур тӕккӕ лӕгъуздӕр бунат ейй, Николаевск кай ейӕ, удта Синдзигъӕу. Фарӕ бакустонцӕ Минэкологи ка етӕ ма кӕдзос кодтонцӕ, мӕнӕ ци ци кумӕ байамудтон, ӕма хедӕй уӕлӕмӕ бафснайдтонцӕ, сӕ техникӕ дзи куста. Нур ба Синдзигъӕуи дӕр уой туххӕн ма ку райвулуй, уӕллӕй дууӕ дони ку сеунцӕ, Скуми дон, удта Уорсдони дон, уӕд хъӕбӕр лӕгъуз гъуддӕгтӕ бакӕнуй. Ма ин ӕнӕгӕнӕн дӕр нӕййес Синдзигъӕу уой туххӕн ма атӕдзи ескӕд ку ӕй фалдони хедӕй ку никкӕсай дуйердӕмӕ дӕр, уӕд хӕдзӕрттӕ хъӕбӕр хӕстӕг лӕуунцӕ дони билӕмӕ. Ма фиццагидӕр бал егӕнгӕй, уомӕй рахезгӕй ба уже иннӕ анз ба иди кӕндзиан, ӕууӕндтиан ма мах дӕр финсӕн, хецауадӕ дӕр зи архайунцӕ ибӕл, цӕмӕй сӕ сремонт кӕнонцӕ. Ма нӕуый донвӕд сыгъдӕг кӕныны хъуыддаг нӕ, уый куыд ахады, цӕмӕй донивылдтытӕ ма рацӕуой ӕмӕ ма рцӕуой? Дон, дон ку райвулуй, уӕд хӕццӕ устур дортӕ, бӕлӕстӕ рахӕссуй, ма байзайунцӕ етӕ ба дони, ма руссагау хуннуй русло регулировочные работы. Ма хеуон-хеуони ку бакӕнунцӕ, устур техникӕ ӕрбакӕнунцӕ уордӕмӕ ма дзи фӕккосунцӕ, фӕссӕйнӕн, уӕд уӕхӕн зиан нӕбал ӕрхӕссей, ку рацӕуа дон. Ма дзи еци куститӕ бакӕнун гъӕуй бал, фиццагидӕр бал. Районмӕ техникӕ нӕййе уӕхӕн техникӕ, цӕмӕй бакосӕн, удта хъӕбӕр хъазарӕй ее. Примерно мӕнӕ еун еу дамби метр цӕмӕй сремонт кӕнай, погонный метр, е еуӕй-ӕвӕдзи 100 мини ӕма 200 мини соми ма уотӕ хъазарӕй. Ма нур архайӕн цӕбӕл, нӕ гӕгъӕдитӕбӕл архайӕн, цӕмӕй сӕ ниффинсӕн, нӕхебӕл сӕ скодтан. Уой фӕсте ба сӕ уже раттун гъӕудзӕй Минимуществомӕ. Минимущество ба сӕ гъуама раттонцӕ, кенӕ сӕхемӕ ниууадзӕнцӕ, кенӕ та Минэкологимӕ мӕ мах бон сӕ хӕссун, мах, мах син неци бакӕндзиан, нӕ бон син не содзей. Колхозтӕ ку фехалдӕнцӕ, совхозтӕ, колхоз легейдӕ адтӕй, мӕнӕ ке кой кӕнун, Николаевский, етӕ уони балансбӕл адтӕнцӕ, легеди балансбӕл. Е нур бабӕй Уорстони колхоз ка адтӕй, Синдзигъеуи колхоз, Знамя Ленина, иннӕ хайка е бабӕй уонӕбӕл финст адтӕнцӕ. Ма уӕд техникӕ дӕр берӕ адтӕй, адӕм дӕр берӕ адтӕй, уӕд удта уотӕ хъазар на адтӕй цард, ма сӕмӕ кастӕнцӕ етӕ. Ку фехалдӕнцӕ, удта нӕ рагъи байзадӕнцӕ мах ӕма Бази мӕнӕ еске ку ба иди кӕнай, фӕммӕмӕ кӕсай зӕгӕ ма бацӕудзӕй ма трактори ести бакосӕй, ести дзираласӕй. Нур бази мӕнӕ бунтон устур куститӕ бакӕнӕ, уотӕ ба нӕ бон нӕй. Ма надеяться кӕнӕн правительствобӕл, Минэкологибӕл алли дӕр писмотӕ сӕмӕ финсӕн, иди сӕмӕ хъӕбӕр кӕсунцӕ, мӕнӕ Ростехнадзор ке хонунцӕ. Уӕд етӕ дӕр сӕмӕ отдел сӕмӕ ес, аци дамбитӕмӕ ка кӕсуй отдел, ма етӕ дӕр уӕгъдӕ нӕ уадзунцӕ. Гъеуоти хабар. О, иу хъуыддаг уыцы дамбӕты куыст у, фӕлӕ их сыгъдӕг кӕндӕр кӕй райдайдзысты, уый дӕр кӕд хорзырдӕм сахатдзӕн июны райдайдзысты. Къӕвдатӕ уарынц, нӕ уарынц, уӕддӕр куыстытӕ цӕудзысты. Цӕудзӕнцӕ, гъо. Хорз. Бузныг, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕйы. Сымахӕн зӕгъын, иу хатт ма арфӕ уын кӕнын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй хъуыддӕгтыл кӕй ӕрдзырдтам, уый гӕнӕнимӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цавӕрдӕр пайда фӕци нӕ ныхас. Уый сӕхӕдӕг кӕсдзысты уымӕ. Иу хатт ма уын стыр бузныг. Тыхджын къӕвдатӕ, дымгӕ, их уыдон сты адӕймагӕн йӕ бон кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕм фӕзындтытӕ. Ӕмӕ иугӕр афтӕ у, уӕд хицауады бӕстондӕр бакусын хъӕуы ихимӕ тохгӕнӕн системӕ сног кӕныныл. Их, къӕвдатӕ ӕмӕ ламидӕттӕ нӕ бӕстӕйы регионтӕн цы зиан ӕрхӕссынц сӕдӕгай миллиард сомтӕ. Уыцы бӕрц се ртыццаг хай бахӕрынц Цӕгат Кавказы ӕрдзон фыдбылызтӕ. Йӕхимӕ тох кӕнынӕн хъӕуы ног техникӕ, куыд ма загътон, афтӕмӕй сармадзантӕ ракетӕтимӕ, ихы мигътӕ сурӕг нӕмгуытӕ, ӕппӕт уыдӕттӕн дзӕвгар фӕрӕзтӕ хъӕуы. Фӕлӕ специалистты нымадмӕ гӕсгӕ йӕхимӕ тохгӕнӕн системӕ сног кӕныны хъуыддаг асламдӕр сыстид ӕрвылаз ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕн паддзахад цы компенсаци бафиды, уымӕй. Уӕдӕ адӕм нӕ тагъд кӕнынц сӕ исбон ӕмӕ сӕ фӕллойы фӕдзӕхсынмӕ дӕр, пайда дзы кӕй нӕ уынынц, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Уыйадыл зынаргъ былты нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.